Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, aziz tesircilerim, Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge qısqa bir şekilde cevap bermege tırışamız. Bugün de bizlerge soraylar, deyler ki, Salı künü iş başlanmaz derler, ne içün acaba? Er vaqıt men de meraq etken edim, ne içün acaba dep, çünki kerçek taraftan baqqanımız vaqıt, endi böyle meseleleri taşlamamız kerek, bir taraftan din boyunca olsun baqqanımız vaqıt öyle bir yasaq yoq. Aqılımıznen tüşüngenimiz vaqıt, belki me salı künü birisiniñ başına bir belâ kelgendir, amma bu umumiy olaraq sayılmaz, yani er keske keçerli olmaz ve salı da işte er künün olğanı kibi o da Allah'ın bir künüdir. Biz Allah'a inansaq, Allah'a dua etsek, Ondan yardım tilesek, er sabah Bismillânen biz er işke başlasaq, sabahımızğa közlerimizni açqanımız vaqıt Elhamdülillâh dep tursaq, Allahu Tealâğa yalvarsaq, dualar etsek, Allahu Tealâ bizlerge yardımcı olur. Ayetlerni oqusaq, surelerni oqusaq, onlarğa yani ezberip er vaqıt da oquğanımız vaqıt Allahu Tealâ bizlerni qazadan, belâdan, nazardan, bütün yamanlıqlardan saqlar. Bunı unutmamaq kerekmiz. Ve bunları bilgenden soñ, a salı olsun, a başqa bir cuma aqşamı olsun, başqa bir kün olsun, pazar olsun, hiç farqı olmaz. Asıl olğan şey, eger biz Allahu Tealâğa yaqın olursaq, Biz Onıñ dinini kötersek, Onıñ aytqanı kibi yaşarsaq, o vaqıt Allahu Teala bizlerge yaqın olur, O da bizlerge yardımcı olur ve O, bizim yanımızda olğandan soñ, Onı tapqan adam er şeyni tapar, Onı coytqan adam er şeyni coyar ve Allahu Tealânıñ yanında olğan bir adam, tabiy ki, hiç bir şeyden qorqmaz, ne salısından, ne çarşambılısından, ne başqa bir künden ve er künü kerçekten bir taraftan eger yamanlıq olsa sabır eder, Yahşılıq olsa, şükür eter. Cümlemizge Allahu Teala böyle qullardan olmağa nasip eylesin. Bütün işlerinizni qolaylaştırsın, bütün işlerinizde sizge yardımcı olsun. Allahu Teala yar ve yardımcıñız olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.